Kitty, I lost the map. I messed up. You messed up. I messed up. What if I mess up? We won't mess up. I messed up. I'm sorry. mess up ឬក៏ mess something up មានន័យថាបង្កើតកំហុសឬធ្វើអ្វីមួយមិនបានល្អធ្វើឲ្យខូចឬធ្វើខុសឧទាហរណ៍ I messed up the cake so now I have to remake it I messed up the cake so now I have to remake it ខ្ញុំបានធ្វើខូចនំ cake ដូច្នេះឥឡូវនេះខ្ញុំត្រូវតែធ្វើវាឡើងវិញឧទាហរណ៍មួយទៀត He messed up the last question in the exam He messed up the last question in the exam គាត់បានធ្វើសំណួរចុងក្រោយខុសក្នុងការប្រឡង mess up ឬក៏ mess something up ក៏អាចមានន័យថាធ្វើឲ្យរញ៉េរញ៉ៃកខ្វក់មិនរៀបរយឬគ្មានសណ្ដាប់ធ្នាប់ឧទាហរណ៍ I'm sorry for messing up your kitchen I'm sorry for messing up your kitchen ខ្ញុំសុំទោសដែលធ្វើឲ្យផ្ទះបាយរបស់អ្នករញ៉េរញ៉ៃឬក៏ខ្វក់